Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo teˇ geh bon g'a shiˉ a teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ k'o, nawˬ awˬ to gu taˍ ve bon hkawˇ k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˬ hk'e te gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ na laˇ k'o, nawˬ hui hk'aˬ hk'e hk'awꞈ tuˬ ve naˍ. Teˇ pawˆ htaˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maꞈ bawˆ k'awꞈ la leh, haꞈ jaˇ ve pa taw leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ အိမ်ဖြူတော် သမ္မတ chehˇ kuiˬ k'ai ve ceˇ. သမ္မတ htaꞈ ca mawˬ daꞈ leh ca k'oˆ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca ve yoˬ. သမ္မတ Abraham Lincoln geh lo k'ai tuˬ ve, yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ tcuh. သမ္မတ lonˉ kanˉ maˇ jaˇ, nawˬ hk'e ve chaw mawˬ daꞈ maˇ taˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh, chi hk'e le hawˉ hkanˇ hk'aw lo mui leh, co mehˆ te mui taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ Lincoln ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ mawˬ leh ha k'aˉ jaˇ leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, nawˬ aˬ htoꞈ ma ca te la ve le, a shu htaꞈ mawˬ gaˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, သမ္မတ lonˉ htaꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn, yawˇ hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, yaˇ paˍ yehˇ chi awˬ hk'aw leh, maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh, oˇ chaw hk'a biˇ hpanˍ k'ai leh, a shu kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ tawˍ haˆ naˉ, သမ္မတ ve yaˇ paˍ hpehꞈ pa taw le. Oˇ yawˇ awˬ pa geh lo shiˍ k'ai piˇ ve ceˇ. Awˬ pa geh lo gaˬ leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, ngaˬ pa-oˬ, maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ nawˬ ga piˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. သမ္မတ lonˉ htaꞈ hpu daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ ve ဘဝ pa k'ai ve yoˬ tehꞈ, liꞈ teˇ k'oˆ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve, ngaˬ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hk'aw kaꞈ awˬ lawn chi maˍ keu taˍ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Awˬ pa a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve lehˬ, teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ htaꞈ pa k'ai tcuh laˇ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Awˬ pa a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon a hpiˍ oˇ kaˬ lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi hk'e ve haꞈ ve haiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laiˉ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi gu taˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh g'a tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Bon hkawˇ shiˉ k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, chi hk'e ve haꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ kuiˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, nyi mawˬ kuiˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Kaˇlaˇ hkawˇ k'o hk'a leh perspective le, hk'a dehꞈ dehꞈ nyi mawˬ leh hk'a dehꞈ dehꞈ nyi hk'aˇ suh leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ chi awˬ hk'aw leh caˇ htoꞈ hpuˇ e ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ le. Laˇ hoˍ hkawˇ htoꞈ hpuˇ e ve k'oˆ ve chi awˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ, ca hpuˇ e ve le, ca g'a e ve, ca htoꞈ hpuˇ e ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha gu chehˇ ve kanˉ k'oˆ ve chi ca htoꞈ hpuˇ e ve kanˉ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu taˍ leh, nawˬ hui awˬ pon daꞈ ve kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi htaꞈ ngaˬ tiˉ shiˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha lehˬ tcuh kaˍ paˍ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ cuˇ leh yaw piˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ ve 82 hk'aw kaꞈ k'oˆ taˍ ve le, G'uiˬsha htaꞈ k'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ k'o, chi hk'e ve nyi mawˬ kuiˬ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te nyi mawˬ taˉ ve law. Awˬ viˉ awˬ nyi hawˉ leh piˇ ve, naˬ taweh te piˇ ve, shu venˇbaˆ taˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Yoˇsehꞈ, awˬ leh meuˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la leh yaꞈ nyi chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 50 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve, hpehꞈ la chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ haˍ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon maˇ daꞈ dawˇ ve, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ naˉ ne le hawˇ caˇ laˇ ve k'oˆ ve kanˉ teˇ maˬ chi awˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ dawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo arsenic k'oˆ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ceˇ tiˉ dawˬ k'o se la htawˇ kaꞈ, awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pawˇ daꞈ leh dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a naˍ htaꞈ gu na laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ hpawˇ lo kaꞈ awˬ lawn chi hpaˍ g'a mawˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve te tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi mawˬ leh hkanˍ yuˬ g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te nyi mawˬ puiˉ tuˬ pon kaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ jaˇ le k'o, ngaˬ hui ve yonˍ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha daꞈ ve te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ leh, ngaˬ hui yonˍ ve leh dawˇ law ve awˬ kaˍ lehˉ lo miˬ tcuhˉ maˇ g'a cawˬ piˇ ceˇ. Ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ hk'aw leh dawˇ law taˍ ve hk'a gaˬ kaꞈ, dawꞈ k'ai ve, caˉ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw hpehꞈ la chehˇ ve haˍ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi leh ngaˬ hui awˬ hk'aw leh hk'a chehˇ ve k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh nyi mawˬ kuiˬ maˇ cawˇ sheˍ, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, daꞈ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ dawˇ law ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ lehˬ Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ leh, nyi mawˬ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh huˉ yeˬ tuˬ G'uiˬsha ga piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui tsuhˇ nyi tcuh gaˇ ve le. Tsuhˇ tuˬ hk'aw tsuhˇ nyi tcuh gaˇ ve, hpehꞈ la chehˇ ve haˍ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh nyi ma luˬ leh hk'a chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ ve laˇ maˇ heˆ leh, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha daꞈ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ g'aˇ ciˉ uiˍ ve laˇ. Chi teˇ hkui hpehꞈ haˍ ve htaꞈ nyi leh hk'a chehˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve laˇ. G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve daꞈ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ g'aˇ uiˍ ve laˇ. Ngaˬ hui tsuhˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ law ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, haiˬ jaˇ ve laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ ve haiˬ jaˇ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha kanˉ hk'a gu ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na reservoir hk'aw nyi k'o, laꞈ ka k'oˆ ve chi ngaˬ hui nyi ma haˍ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Nyi bawˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ tiˉ pehˍ ve laꞈ caˉ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ teˇ maˬ le le laꞈ ka te taˍ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ heˆ te leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ la chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha yehˇ ve G'uiˬsha gu ve le, laꞈ ka htaꞈ kaꞈ cuˇ leh aˉ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve kanˉ hk'aˇ G'uiˬsha gu te chehˇ taˍ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ le, chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ law leh, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, haˍ jaˇ ve haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve te tawˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi mawˬ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve hk'aˬ ma haˍ kuiˬ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve hk'a tawˍ leh, nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ lawn htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, peuˬ aˉ ve 2026 hk'awꞈ htaˇ yoˬ le. Cuˇ yehˬ g'a hoˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve cuˇ yehˬ ve miˬguiˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh shaˍshaˍnaꞈ miˬguiˬ maˇ hpehꞈ pa taw leh, teꞈ chiˉ shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te ve k'oˆ ve chi shaˍshaˍnaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ g'a te ve k'oˆ ve awˬ lawn pa taw leh cuˇ yehˬ g'a hoˆ taˍ ve nyiˇ hk'awꞈ le. Hpehꞈ bawˬ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve te tawˆ la ve k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve law le k'oˆ ve chi yaꞈ nyi hk'a tawˍ leh g'a shiˍ ve. Ngaˬ hui ve pa vaiˉ ve shaˍshaˍnaꞈ miˬguiˬ le, cuˇ yehˬ miˬguiˬ bon yehˬ miˬguiˬ chi awˬ yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh a hkoˍ lonˉ taˍ naˍ miˬ g'a tuˬ ve g'a oˬ ve le. Awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ htawnˍ nehˉ te a ve, oˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'aw leh bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ co e ma te k'ai hpehꞈ ve awˬ ti hpehꞈ la peuˬ ve. Oˇ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, g'a hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha daꞈ ve k'awꞈ te laˇ ve chi, ngaˬ hui ve pa vaiˉ shaˍshaˍnaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw leh oˇ htaˇ teˇ co e cawˬ aˉ ve chi awˬ hk'aw leh k'awꞈ hpfuhˆ awˬ mawˬ leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve Laˇ huˍ awˬ mawˬ lonˉ ve laꞈ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve k'awꞈ te ve awˬ htaiˍ hk'a geh kaꞈ k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, hpehꞈ la ve chi le, maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ law le. G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon daꞈ ve kanˉ hk'a gu chehˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hk'a dehꞈ gu leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve haˍ ve hk'aˬ hk'e ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh mawˬ htaˇ hk'a gaˬ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve lehˬ, chi ve piˇ laˇ oˇ ve piˇ laˇ k'oˆ maˇ heˆ law le. Ngaˬ nawˬ awˬ pon daꞈ ve kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˇ tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ law tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ma law le tehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, haˍ jaˇ ve haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve chi haꞈ shaˉ laˇ ve ce, haꞈ shaˉ laˇ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 10, ka naˆ 27, 20 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, yawˇ hui ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ leh, yawˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ. A shu kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ lu yuˬ maˇ g'a tehꞈ, cawˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇ nyi k'ehˬ mvuhˇ hpawˇ lo cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve ပြဿနာ cawˬ la le k'o, G'uiˬsha cawˬ ve aꞈ maˇ yonˍ paˍ teˇ moˍ tawˆ la ve le. G'uiˬsha cawˬ ve aꞈ maˇ yonˍ paˍ teˇ moˍ tawˆ la ve. G'uiˬsha cawˬ ve aꞈ maˇ yonˍ ve hk'e le le, haiˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve, Saˍtanˍ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve le. Nawˬ hui Saˍtanˍ cawˬ ve k'oˆ ve, yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'aw leh, yawˬ jaˇ hk'aw leh yuˬ maˍ k'oˆ la ve le. Chi hk'e ve teˇ moˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpawˇ lo hk'aw leh, G'uiˬsha cawˬ ve aꞈ yonˍ ve hk'e le, neˇ haiˬ cawˬ ve aꞈ kaꞈ k'awꞈ yonˍ jaˇ paˍ teˇ moˍ cawˬ ve. G'uiˬsha kawˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ neˇ aꞈ k'awꞈ kawˆ paˍ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve. Bon yaˇ shiˉ yaˇ te leh G'uiˬsha kawˆ ve kehˉ neˇ aꞈ k'awꞈ kawˆ ve teˇ k'o neˇ k'awꞈ ha lehˬ jaˇ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma maˇ mawˬ le k'o hk'aw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve canˇ paˍ neˇ haiˬ cawˬ ve yoˬ. Caw toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ a shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ve caw toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, haiˬ ve kanˇ paˆ cawˬ pa taw leh haiˬ ve kanˇ paˆ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo shaˍ tiꞈ chehˇ pa taw leh, haˍ ve g'a hpuˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ haˍ ve maˇ g'a hpuˇ maˇ k'oˆ aw le. Shonˇ ve g'a hpuˇ ve, haˍ ve g'a hpuˇ ve, fawˉ mehˍ ve kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ shawˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw shonˇ tcuh laˇ ve le, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw haˍ tcuh laˇ ve le, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e tuꞈ tcuh laˇ ve le tehꞈ, G'uiˬsha na nyi hkawˇ na nyi ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha lehˬ chi hk'e ve haˍ ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh k'awꞈ na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Saˍtanˍ k'oˆ ve chi Laˇ huˍ hkawˇ maˇ heˆ le. Heˍbrehˇ hkawˇ. Tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ taˍ paˍ, venˇbaˆ ca paˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve kanˉ chi venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ ca ve tiˉ te chehˇ ve. Shu awˬ daꞈ daꞈ chehˇ a kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve kanˉ, venˇbaˆ g'aꞈ ca ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ shu teˇ g'aˇ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yawˇbaˆ g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ paw sha chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ cawˇ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Saˍtanˍ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ca hto e ve ca taiˍ ve le. Yawˇ hteˇ yawˇ awˬ hk'aw leh paw sha ve pa taw leh awˬ hk'aw leh yawˇ nawˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ nawˬ maˇ hkeu yaˇ maˇ heˆ k'o nawˬ yawˇ htaꞈ haˍ g'awˇ tcuh piˇ a nyi. G'uiˬsha ca taˍ ve, Saˍtanˍ ve kanˉ. G'uiˬsha kaꞈ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ maˇ tiˇ pehˍ. Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve caˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ maˇ tiˇ pehˍ tehꞈ, Yawˇbaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yawˇbaˆ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ luˬ ve shoˇ ve hk'a peu-eˬ caˇ nyi lawˇ nyi taˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ maˇ tiˇ pehˍ, G'uiˬsha a hkaw maˇ piˇ. Chaw hk'aw lo aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ ngaˬ hui a le. Hk'aˬ hk'e ve tuꞈ ve hkanˍ ve haiˬ ve luˬ ve shoˇ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o maˇ hpehꞈ la g'a. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o haiˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ kanˉ te maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ chi le. Haiˬ ve kanˇ paˆ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cawˬ chehˇ ve pa taw leh, hk'a hpuˇ hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi a le, yawˇ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ leh nyi chehˇ leh le, awˬ leh meuˇ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ hk'a geh G'uiˬsha a haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Chi teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ oˬ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la k'o, hk'e maˇ naˬ tcuh laˇ cawˇ, maˇ sho tcuh laˇ cawˇ, maˇ luˬ ce laˇ cawˇ dawˇ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve luˬ ve shoˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ leh meuˇ maˇ luˬ maˇ sheˆ k'ai tuˬ G'uiˬsha chi a haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10:13 awˬ hk'aw k'oˆ a nyi a nyi le. Tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha a le, ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ hpuˇ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu tuˬ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, hteˇ cawˇ ve teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Yawˇbaˆ htaꞈ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve shoˇ ve G'uiˬsha hpfuhˇ tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ G'uiˬsha hkawnˍ maˇ piˇ. Chi pa taw miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve luˬ ve shoˇ ve maˇ g'a hpuˇ tehꞈ k'oˆ ve aˬ maˇ hkanˍ chehˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma ve aˬ maˇ hkanˍ chehˇ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ luˬ maˇ sheˆ k'ai k'oˆ ve, chi teˇ maˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ le, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai shoˇ k'ai tuˬ ve chaw maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha lehˬ Yawˇbaˆ htaꞈ awˬ bon nyiˇ pun k'awꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha daꞈ ve te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ leh, ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e ve a hpuˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve hk'a shuˍ, beˬ ve lawˇ ve luˬ ve shoˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha a hkawnˍ maˇ piˇ. Yaꞈ htaˇ Yoˇhanˬ ka naˉ ve 10 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a, luˬ yuˬ maˇ g'a tehꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw la chehˇ ve yoˬ le. Pa taw nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, haˍ ve luˬ ve shoˇ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ga laˇ maˇ ga maˇ la g'a maˇ heˆ le. G'uiˬsha ga laˇ maˇ g'a maˇ heˆ le. G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ co e htaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ te puiˉ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce leh toꞈ baˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kanˉ oˇ hk'e te htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ le, g'a hpuˇ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve haˍ ve luˬ ve shoˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ k'ai htaˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ hk'a gu chehˇ ve G'uiˬsha awˬ yanˇ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui kaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo le, hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh yonˍ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve maˇ hkanˍ g'aˇ ve, ponˬ ve hpehˇ maˇ hkanˍ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ tcuh laˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui haˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo hpanˍ k'ai tuˬ ve teˇ maˬ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leuˆ tuˬ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ le, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 16 ka naˉ 13, nawˬ hui hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ leh chehˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh nyi ma haꞈ haˉ te chehˇ-oˆ. Haˍ ve haiˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai chehˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh le, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh nyi ma haꞈ haˉ te leh G'uiˬsha awˬ pon kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a tuˬ ve aꞈ, yonˍ yeˬ chehˇ tuˬ ve aꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te tuˬ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la ve chi hk'aˬ htaˇ le k'o, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ ceˇ. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh k'awꞈ tawˆ la ve, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha te ve kanˉ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ pa te ve k'o hk'e le, ngaˬ hui Daˍviˆ leh Gawˇliˇyaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi nyi le. Daˍviˆ leh Gawˇliˇyaꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi yawˇ hui nyiˇ g'aˇ ve a poˍ tiˉ maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ lawn hpehꞈ chehˇ ve le. Daˍviˆ chi awˬ maꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve chi awˬ hk'aw leh le, teˇ to teˇ leh shaw hkui tiˉ tcuhˉ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve seˍ hkawˬ chehˇ chi uiˍ jaˇ maˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 46 awˬ hk'aw lo, yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh g'uiˇ hpaw-e chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'uiˇ tawˍ daꞈ leh, yawˇ hui geh lo G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ lehˬ, Saˍvaˍriˍ ka naˉ ve 16 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ nu teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ le. Shaˍganˍ meh ve, yawˇ awˬ hk'aw leh muiˬ caˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ muiˬ caˇ ve htaꞈ g'aˇ lehꞈ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh ti aˉ k'o, g'uiˬ yaˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh ca ve caˇ la ve, ca g'aˇ lehꞈ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ maˇ hpfuhˇ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hui yuˬ k'ai ve, ca liˇ paˍ kaꞈ shiˍ k'ai peuˬ ve ceˇ. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ laꞈ caˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Muiˬ caˇ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Shaˍganˍ kaꞈ, yawˇ kaꞈ muiˬ caˇ tuˬ tawˆ k'ai ve k'oˆ ve le. Muiˬ caˇ tuˬ tawˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo, yawˇ nuˇ juˆ taˍ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve, nuˇ juˆ taˍ ehˉ k'o teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh teˇ hpawˇ lo nuˇ aꞈ juˆ tuˬ ve sho ehˉ cheˇ lehˬ ve tiˉ yaꞈ ve ceˇ. Awˬ nu teˇ hpawˇ lo awˬ hk'aw leh, yawˇ ti mi mehˇ htaˇ, ngawˇ a ngawˇ a laˇ awˬ gaˆ baˬ tuˬ ve sho baˆ lehˉ paˇ e ve tiˉ yaꞈ ve, nuˇ juˆ taˍ k'oˆ hk'e ve awˬ ha cawˬ ve yoˬ tehꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ htaꞈ g'a mawˬ le. Yawˇ chi pa taw leh teˇ hpawˇ lo mehˇ, teˇ hpawˇ lo nuˇ aꞈ le, nuˇ aꞈ mehˇ leh awˬ hk'aw leh nuˇ maˇ k'ai laˇ k'o nuˇ aꞈ juˆ tuˬ ve nuˇ juˆ taˍ juˆ leh mehˇ ve yoˬ, kanˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'euꞈ jawꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mawˇ htaꞈ ca veh caˇ la ve Hpiˇliˇtiˆ chaw 600 g'aˇ gaˬ la ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ Shaˍganˍ ve laꞈ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha leh nuˇ juˆ taˍ tiˉ cawˬ ve. Nuˇ juˆ taˍ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh teˇ hpawˇ lo cheˇ lehˬ cawˬ ve, teˇ hpawˇ lo awˬ hk'aw leh paˉ lehˬ ve sho paˉ lehˉ tiˉ yaꞈ pa taw leh, yawˇ ve hkehˍ, Shaˍganˍ G'uiˬsha yuˬ leh g'aˇ ve aꞈ cuˇ leh haw vaˇ piˇ a ve, teˇ hpawˇ vaˇ piˇ k'o juˆ hpehˇ piˇ a ve k'ai ve ceˇ, teˇ hpawˇ k'awꞈ hpehˇ k'o shawˆ hpehˇ piˇ a ve, teˇ hpawˇ k'awꞈ vaˇ k'o haw dawˆ piˇ a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh 600 g'aˇ htaꞈ dawˆ teh sheˍ ve k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve aꞈ cuˇ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw 600 g'aˇ htaꞈ g'a taˍ ve, 24 hk'awꞈ uˉ peunˍ leh suhˉ jehˬ paˍ te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ leuˉ leh tawˆ la ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui peuˬ aˉ ve nyiˇ hk'awꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ g'a hoˆ a htawˇ kaꞈ ngaˬ hui laˇ ve teˇ yehˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ maˇ g'a hoˆ le. Ngaˬ hui ve online cuˇ leh Zoom cuˇ leh teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ha lehˬ a k'a henˇ peuˬ ve, gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, a nyi hk'awꞈ caˇ suhˉ pawehˇ nyiˇ pawˆ g'a te ve le. Maˇ chi a pa teˇ pawˆ te leh, April a pa teˇ pawˆ k'awꞈ te leh, nyiˇ pawˆ te piˇ a ve, ha lehˬ a k'a laꞈ maꞈ piˇ pawehˇ k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve kanˉ g'a peuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hpu taˇ kaꞈ teˇ ha shehˉ hpaˇ k'awꞈ leuˉ law le. Haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve hk'aw lo te k'ai htaˇ le, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'a g'a hpoˆ taˇ laˇ te laˇ pa taw hpu taˇ kaꞈ teˇ ha shehˉ hpaˇ k'awꞈ leuˉ leh, ngaˬ hui awˬ caˇ yehˬ awˬ suhˉ te tuˬ ve, hawˉ hk'aˇ bawˬ daꞈ yehˬ awˬ suhˉ te tuˬ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ bvuhˇ leh teˇ hkui gu law awˬ k'oˆ gaˇ ve le. Laˬ tuˬ teˇ hk'awꞈ k'oˆ lehˬ, hkaˉ ma shaˍ lonˉ k'awꞈ te tuˬ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ k'awꞈ biˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yehˬ lonˉ te tuˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon seˍ hkawˍ chehˇ hk'a shuˍ, haˍ ve aꞈ nyi k'o hk'a leh, teˇ g'aˇ maw maˇ mawˬ htawˇ kaꞈ, yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ le, ngaˬ hui nyi ma yuˬ chaweh taˍ awˬ haˉ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, haˍ haˉ ve hk'a biˇ cawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ chaw hk'a peuˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ hk'a shuˍ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te leh chehˇ g'a tuˬ ve awˬ caꞈ maˇ heˆ le. Haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh leuˉ leh G'uiˬsha awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve law le. Hpiˇliˇpiˆ 3:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi haˍ ve haiˬ ve g'aˇ htaꞈ g'a hpaˍ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˇ leh, naˍ maˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh, chi kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ leh hk'aˇ leh mui a tuˬ laˇ. Teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ hpfuhˇ teˇ hk'awꞈ ve shehˆ shehˉ ngaˇ meuˍ ceh g'awˇ ve le. Maˇ hpfuhˇ teˇ hk'awꞈ ve caˇ hpfuhˇ shehˆ shehˉ ngaˇ meuˍ tiˉ, shehˆ shehˉ ngaˇ meuˍ a cuˇ leh chi hkui ve k'oˍ zeˇ nuˇ k'o ponˬ laˬ htaˇ kehˉ shehˆ hpu hk'aˆ ve law. Hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ naˍ, dawˇ a nyi k'o dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˍ chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ yaw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh hk'aˇ loꞈ-e hk'a biˇ hk'a loꞈ-e ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ awˬ to yonˍ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o leh, teˇ hk'awꞈ le le, maˇ shuˍ ve hk'awꞈ laˇ k'ai ve laˬ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. Tawˇ pa teˇ k'o hk'a leh, ngaˬ mvuhˇ ciˇ tuˬ kaꞈ chehˇ ve, paˍ vehˉ kaꞈ chehˇ ve pa taw leh taˇ taˇ yaꞈ te te toˇ ve, naˍ maˇ hpfuhˇ k'awꞈ shawˍ a nyi ve, a lo teˇ shiˉ ve shehˆ k'awꞈ te toˇ a k'o lehˬ teˇ shiˉ ve k'awˇ meuˍ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ a ve le. G'uiˬsha awˬ pon haˍ jaˇ ve yaˇ htaˇ G'uiˬsha bon kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Haˍ leh teꞈ chiˉ maˇ te leh hpehˇ baˬ k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ hk'aw mawˇ tawˆ la. Hk'aˬ ma haˍ kaꞈ oˇ ma chiˇ aꞈ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh te ve k'o hk'a leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha leuˉ leh awˬ meꞈ hponˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ hk'aw lo te leh, teˇ daˇ teˇ maˬ henˇ ve awˬ hk'aw lo le, Australia mvuhˇmiˬ ve shaˍlonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ ve le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, yawˇ teˇ naꞈ htaˇ Singapore chehˇ ve, Singapore chehˇ leh Australia mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ pa k'ai leh bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ hk'aˬ hk'e te chiˇ aꞈ ve le k'oˆ la k'o, yawˇ laꞈ sheh chi hk'e te leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve ceˇ. Chi hk'e te chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ ve yoˬ k'oˆ leh aꞈ piˇ ve. A yeˇ uiˍ jaˇ la chi le, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha hk'a tawˍ leh hk'a peu-eˬ mawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ loˍ ve hk'e yawˇ yuˬ yehˇ ve yoˬ, chiˇ aꞈ piˇ a k'o le. K'awꞈ nyi nyi leh maˇ cawˬ k'o k'awꞈ hkui laˇ ve law ceˇ, G'uiˬsha chi hk'e chiˇ aꞈ k'o le. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chi maˬ le, bon yaˇ shiˉ yaˇ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chi maˬ yeˇ uiˍ jaˇ le. Chaw tsuhˇ oˇ tsuhˇ ca te ve k'oˆ ve chi maˇ ca lawꞈ g'a taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha nawˬ bon hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ mehˍ le. Chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ, nawˬ nyi nyi cawˬ ve hk'e le yuˬ yehˇ laˇ, maˇ cawˬ k'o hkui laˇ naˉ. Chi hk'e le te a leh ngaˬ hui haˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo kanˉ te tuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh bon yaˇ shiˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ shaw taˍ-oˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ lehˬ huˉ chehˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh nyi ma haꞈ haˉ te chehˇ-oˆ tehꞈ, hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ, yaꞈ nyi shehˆ k'awꞈ teˇ hkawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haˍ jaˇ leh teˇ chehˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Shaˍ haꞈ k'o shaˍ yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve yawˇ htaꞈ yonˍ ve yawˇ awˬ pon hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ le naˍ taꞈ le. Daˍviˆ hk'e le shaˍ gaˬ hk'e le shiˍ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ ma nyi ma hpfuhˇ ve le. Chaw chi teˇ g'uiˬ G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ ma awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ haˉ ve le k'oˆ ve chi, hk'aˬ ma chiˇ aꞈ ve le k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha shiˍ gaˇ mawˬ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha le kanˉ te chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ, oˇ hkui tcuhˉ leh cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ tuˬ ve aꞈ, awˬ dawˇ nawˇ laˇ ve shehˆ k'awꞈ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ lehˬ, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve ceuˬ chi a, ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha chehˇ laˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha chehˇ laˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ biˇ a kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ a kaꞈ, G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ ve k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ cawˇ ve hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ, hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve hk'a peuˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ maˇ chaweh te laˇ puiˉ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve le, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 1, 12, chi htaꞈ pa taw ngaˬ chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ haꞈ shaˉ taˍ g'a ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha pon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ te pa taw leh, yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ taw. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ yaꞈ taw le. Yawˇ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ a shu htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma pui daꞈ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ ve leh G'uiˬsha shiˍ ve maˇ shuˍ daꞈ le. G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ jaˇ, Liꞈ hpu henˇ awˬ peuˬ pa taw leh awˬ hk'aw leh dawˇ nyi puiˉ jaˇ leh k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ jaˇ paˍ k'oˆ ve chi, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha yawˇ uˉ peunˍ ve chaw hpehꞈ ve le. Awˬ lawn shiˍ jaˇ pa taw leh awˬ lawn shiˍ paˍ chi awˬ lawn uˉ peunˍ ve hk'e hpehꞈ pa taw leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ yawˇ chehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha sheh k'ai ve hawˉ lo nyi hk'aˇ suh chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve teˇ tiˉ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve tiˉ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi hk'aˇ suh ve chiˇ aꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve te laˇ chehˇ ve law, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve law, lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve law, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve law tehꞈ, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ haꞈ shaˉ taˍ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn yawˇ hk'e te hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, teꞈ chiˉ kaꞈ nyi hk'aˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui hk'a chiˇ aꞈ piˇ ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ leh awˬ bon te laˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ kuiˬ laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve awˬ lawn le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Gaˍliˇ g'uiˬ pawˆ htaꞈ hpaꞈ k'ai chehˇ htaˇ le, mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ g'a hpfuhˆ ve yoˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ chi awˬ hk'aw leh awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Biˇ la chehˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh kawˆ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Hk'aw lo k'awꞈ hk'aw ve iˉ kaˆ aˉ hteꞈ nyiˇ baˬ chehˇ ve a shuˍ a le. Iˉ kaˆ loꞈ la pa taw leh, tuˍ loꞈ e paˆ hkiˆ pa taw leh awˬ hk'aw leh, hk'aw lo k'awꞈ hk'aw loꞈ la ve iˉ kaˆ nyiˇ baˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw leh oˇ hk'aw lo k'awꞈ awˬ mehˍ hpawˇ zuhꞈ meuˉ k'a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ a yawˇ ca k'awꞈ nawˬ leh awˬ hk'aw leh deˇ shaˉ shaˉ e te piˇ ve le. Ngaˬ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai ve a nawˬ a ciˉ kaꞈ a dawˇ nyi ve laˇ. Yeˍsuˆ zuhꞈ meuˉ k'a ve a nawˬ leh aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve hehˉ dawˇ ve le k'o, iˉ kaˆ g'a ga g'aˆ baˬ la tcuh dawˇ ve hehˉ. Iˉ kaˆ g'a ga nyiˇ baˬ la maˇ heˆ le. Luˬ la sheˆ la yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ awˬ lawn maˇ shiˍ pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh yawˇ geh zaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn maˇ shiˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ ca kuˬ leh, iˉ kaˆ yaꞈ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, tu la leh aˬ htoꞈ ma taw nawˬ hui kawˆ ve le, nawˬ hui maˇ yonˍ leh laˇ k'oˆ leh, mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ deˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ baˆ kaꞈ gawˬ leh k'ai ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chi hpaˇ shu le, mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ kaꞈ yawˇ hkawˇ na ve law k'awꞈ k'oˆ k'ai-o mehˍ le. Teˇ geh chehˇ a kaꞈ, yawˇ geh teˇ geh te toˇ leh yawˇ geh chehˇ a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le tehꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn shiˍ ve htawˇ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ pa taw leh le, mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ g'a hpuˇ htaˇ kawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha tcuh Pawˇluꞈ lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ maˇ yaꞈ taw, ngaˬ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teꞈ dawˇ haˍ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha tcuh Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve yoˬ ceˇ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve haˍ ve haˍ ve cawˬ kaꞈ, g'a hpaꞈ k'ai chehˇ ve yaˇ hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw leh, haˍ ve htaꞈ g'a hpaꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve dawˇ law ve awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ uiˍ chehˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha daꞈ ve te laˇ chehˇ ve yoˬ. Haˍ ve luˬ ve shonˇ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ cawˬ ve mehˍ. Haˍ ve hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon taˇ hk'aˇ chehˇ, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ leh te tuˬ ve ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o yawˇ ve kanˇ paˆ kanˉ te laˇ chehˇ pa taw leh ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve kehˉ kaꞈ maˇ chaweh. Te laˇ puiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ pa taw leh, yaꞈ nyi haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve aꞈ kehˉ haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ lawn leuˉ leh shiˍ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve law, chi taw ga laˇ chehˇ ve law, Liꞈ hpu maˍ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha pon uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ liꞈ hpu cuˇ geh teˇ geh k'awꞈ coˇ caˇ leh te k'ai ve tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ bon naꞈ piˇ-oˆ. Bon jaˇ.